Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulokhu leli khasi-ke leli-ke wenze ukulungile-ke laphana-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke lemnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthola nezinye iy'ndaba-ke ezintsha-ke engizoloke ngikulethela zona-ke nje kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. So ungakwenza-ke lapho-ke njengamanje ukuthi-ke ucindezele ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona namhlanje-ke lana-ke ngilethe-ke ividiyo-ke yomunye ubaba-ke laphana kube khuluma-ke into-ke ejule kabi-ke laphana-ke ehlaziya-ke ezepolitiki, kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi wezwa ngami nje kuphela into engizoyenza nje ngizodedela ividiyo yakhe lo baba uzizwele wena. Ngisacela laphana usizwele-ke le vidiyo lena-ke, ungene ema-comment section ufishe umbono wakho ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke ukuthi-ke wena-ke ucabanga kanjani-ke. Masicindezela nebhathini nje subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthola nezinye-ke iy'ndaba engizoloku kulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. Nayo-ke le video-ke awuyithokozele. ISouth Africa igubuzelwe ife elimnyama ngane zakwethu. Asihlukile nabantu abahamba kwi-tunnel esingazi ukuthi iyophumelaphi ngale. Lolu khetho luka 2024, 29 May. Into eyenze iAmerica yahluleka nawo ukuzibamba. Yeqa amangqamngqeshe yazofaka isandla esinoboya eSouth Africa ekutheni kurigwa amavoti, kuphinde futhi sigolozelwe noma sesithi siyabona ukuthi akuhambanga kahle. IAmerica desperate ngane zakwethu ekutheni njengoba ku-2024 kune-agenda enkulu efanele implementiwe from 2024 kuya ku-2030 ye-New World Order. So lempi-ke sibhekene nayo ngane zakwethu njengoba ubona sintareliwe amavoti, even ngisho inkantolo noma uluphi uhlaka ongaya kulona eSouth Africa alisebenzi, ingoba lempi esibhekene nayo ama-giant, impi ye-G7, impi ye-BRICS. So i-America-ke ifuna ukuthi iqambe ithi i-BRICS ivusa amehlo, ibisishaqe zonke izinto ngaphakathi yayisi-implement imithetho yayo emisha ye-New World Order. So-ke labantu abacabanga ukuthi i-GNU iyona ezokwenza uguquko eSouth Africa bakhohlwe. Sisefunela imnyama ngane zakwethu. If ubuka ikhabhinethi ebekiwe uyabona ukuthi yihlaya, sekunesandla sesithathu la. Uma ungabuka izinto ezenzeka ko-Kenya, i-America behind yonke le nto enzeka lapha. So uma abaholi bethu bengaqikekeli noma bengaqapheli, singayithola sesisenkingeni, sigcine nathi sesifana no-Ukraine, because lento njengoba iqala sakudlala izogcina isi-serious. Siyi-BRICS la eSouth Africa, but abafuni ukuyilalela leyo nto because bathenjiswa imali nezikhundla. Kodwa egcineni once kwaba nenkinga eSouth Africa kwasuka impi bazobaleka. Ake ngenza isibonelo. I-Ukraine, uZelensky iRussia imkhuze kakhulu ekutheni akamusi kuloko esondeza izitha zeRussia lapha. Into eyenzekile kwenzekeni bamhlohlile uZelensky, ehlohlwa yona iAmerica ukuthi akaqhubeka nalento ayenzayo bazomeseka. Kodwa uthe uPutin mesevulela isibhaqa ededela induku, yaqala iAmerica mayisibona ukuthi hayi akusezi ngale ndlela ebifisa ngayo, yahlehla kancane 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 kancane. Namhlanje iUkraine yomlotha ugwadule. So mhlamba abaholi bethu eSouth Africa bayafisa yini ukuthi iSouth Africa igcine ifana no-Ukraine, because sizoyithola sisenkingeni. Kuzogcina kulwela ama-giant la. ISouth Africa ifana nedrama. Uma ungabuka nje le cabinet ekhethiwe, asihlukile nabantu abafake ibheshi isinene asisekho.